Think Talk is a program that actually we look into three major important top stories that seem to make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, these are topics that actually have to cover with politics, entertainment, social, and lot more that's actually happening in and outside Sierra Leone. Of course, we just want to use this opportunity to say very much big sorry to all our viewers and, of course, listeners of this particular program that for the past 5 to 6 months, we actually not been bringing the program due to the fact that we're trying to cut the T's and dotting the I's so that we bring you standard program that actually can suit your convenience. Of course, into this program, we actually going to look into three major important top stories as usual that actually make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, today we're actually going to look into the post-election violence and intimidation that's actually happening in Sierra Leone. The other point we're actually going to look into this program is the issue of the entertainment industry. Is it going up or is it going down? The last point is use and misuse of social media in and outside Sierra Leone. All this and more line up fɔ insay dis program titled Think Talk. Mi na Pascal. I'll be back. Into the program titled Think Talk, and of course, Think Talk, as I said, is a program that actually brings you three major important top stories that seem to make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, on behalf of the management, we want to apologize to our international viewers that this program actually been moderated in Krio so that our people can understand what we are about to say into this program. And of course, for all international viewers, please just go on www.ktvsl.com and get the English version of this program. Of course, this program is coming to you live from KTV Sierra Leone studios. Fɔs, we wi de kam tɔk bɔt tide na di issue of the post-election violence. And of course, bɔt bifo wi go dat, wi want fɔ yuz dis opportunity on behalf of the management and staff of the KTV fɔ tɛl plɛnti, plɛnti tɛnki to ɔl Sierra Leoneans dɛn we partake na di jɔs concluded elections dɛn we, yɛs, ɔltin dɔn pas. Nɔ plɛnti, plɛnti tin dɛn we sɔm pipul dɛn de ɛkspɛkt se, oke, dis elections, afta di rizɔlt, bɔku, bɔku bad tin dɛn de apin. Bɔt wi tɛl Gɔd tɛnki, ɔlman we participate, NGOs, friends in and outside Sierra Leone we participate na dis patikyula elections, wi tɛl una plɛnti tɛnki. And of course, wi no se una bin dɔn de wet fɔ mek wi kam during the time for election, during the time for campaign, wi nɔ bin kam. While sɔm pipul dɛn ɔl bin de go ɛn tɔk se bikɔs wi dɔn fred ɔ maybe bikɔs wi dɔn tek mɔni frɔm the All People's Congress, the APC government that time, se lɛ wi nɔ kam tɔk bɔt certain tin dɛn. But no, that was not the reason, because most of us, like I say, dis nɛtwɔk na yɔŋ pipul dɛn, we de in and outside Sierra Leone. Most of dɛn, dɛn de wok, sɔm man de go skul. So at the end of the day, these are things. Na so wi de du certain tin dɛn. Bɔt tide wi de kam tɔk bɔt first the issue of this post-election violence and intimidation we de apin na Salone. Fɔs, a want fɔ tɛl plɛnti tɛnki to ɔl pipul egen, and of course, wish the president, retired Brigadier Julius Maada Bio, ɔl di gud tin dɛn. A wish ɛn pre se yu de kam du di bɛtɛ tin dɛn we yu tɔk na yu manifesto. And we as a network, we are ready to support. And in that capacity, nɔto fɔ se wi de sɔpɔt, we du bad tin, wi nɔ de tɔk am. Nɔto fɔ se wi sɔpɔt, we du dis because we are Sierra Leoneans. We are here to actually propagate good things and talk about things that are bad about the country. And with that, I think wi ebul lan frɔm wi mistek ɛn impruv di kɔntri. Fɔs, wi kam tɔk, as a se, wi tɔk bɔt the issue of political violence and other thing, post-election violence cases. Salone, i dɔn bi lɛk se naw, dis na habit. Lɛk, for example, we di APC kam into power in 2007, and of course, a lot of intimidation, a lot of pipul dɛn bin rɔn. Most of the ministers dɛn na dis nyu gɔvmɛnt, most of dɛn na dɛn bin go ɛn kech na di bɔda dɛn fɔ we dɛn bin de tray fɔ rɔn. But at the end of the day, wi bin gɛt a statement from the former president, Ernest Bai Koroma, we tɔk se, nɔ, ɔlman, i bi SLPP, ɛni pati we de, yu na Salone pɔsin, una gɛt rayt fɔ ritɔn bak. Una nɔ rɔn. Yɛ, despite da kɔl de, yu no, wan, tu, tri tin dɛn bin de mek, bikɔs ɛni political party, pan dɛn tu political ayampi de, dɛn gɛt political gangsters dɛn, yu no. Maybe the political head of this particular party, maybe nɔ de no certain tin dɛn we de apin na dis patikyula ples. But since it's being represented by this particular gangs, yu no, at the end of the day, na yu yon pati, na yu yon as a leader, dɛn de tɛl dɛn se, e, President, yu nɔ de tɔk, President, yu nɔ de du dis. Bɔt wetin wi de kam tray fɔ se is that ilɛkshɔn dɔn dɔn. Nɔto tɛm fɔ fɛt. And according to the constitution, na in gi di rayt ɛn mandate fɔ se di NEC chiapɔsin, we na in gɛt di rayt, ɔfishal rayt fɔ pronawns ilɛkshɔn rizɔlt. Ɛn ɛnibɔdi we dis NEC chiapɔsin se dis na in win, a lɛk i go ɔp, a lɛk i kam dɔŋ, na in na di prɛsidɛnt. So in that fact, wi want fɔ tɛl ɛvribɔdi, i de insay Salon, i de awtsay Salon, se Prɛsidɛnt Maada Bio, nɔto fɔ SLPP, nɔto fɔ APC, na fɔ ɛvribɔdi, na fɔ yu, ɛns yu na Salon pɔsin, na yu prɛsidɛnt, na wi prɛsidɛnt, na wi brɔda. Ɛnitin, if dɛn se ɛni kayn bad tin we apin in ɛni sosayti, wi se fɔgiv, fɔgɛt, ɛn lɛ wi progrɛs. Bɔt nɔ se bikɔs dis nɔto mi pati, ɔ bikɔs mi APC we a bin de sɔpɔt, dɛn dɔn pul dɛn na pawa, ɔ bikɔs mi prɛsidɛnt ɔ mi ɔnkul we bin de as ɔnarebul ɔ we bin de as minista, dɛn dɔn kɔmɔt am. Naw yu se yu nɔ go sɔpɔt dis gɔvmɛnt, ɔ President Bio is not your president. Ɛn sɔmtɛm a jɔs de sidɔm ɛn de si sɔm satin tin dɛn we sɔm pipul dɛn de du, we nɔ tɛl wɛl. Ɛn wetin wi de kɔl, wi de tray fɔ se Prɛsidɛnt Maada Bio, Salon na smɔl kɔntri, bɔt i big. Salon pipul dɛn nid yu fɔ ɛmbres pis ɛn nɔ di ishu ɔf traybal, sɔmtin lɛk dat. Duya, if in de na yu sistɛm, ɔ if in wan de na yu sistɛm, ɔ duya, wi de beg yu. Luk Salon as wan kɔntri. Luk Salon as wan pipul. Luk Salon as wi, a nɔ no way wi pɔlitikal pipul dɛn de sim to de muv ɔn da ishu, se, oke, dis na sawt, dis na nɔt, dis na wɛst, ɔ dis na dis. I nɔ de tɛl wɛl usay wi de ed. Bɔt wetin mi nɔ tray fɔ luk into dis ishu ɔf di prɛsidɛnt, di vayolɛns kes dɛn we de apin. A nɔ wan de yɛri Prɛsidɛnt Maada Bio dɔn tɔk se i rilis stetmɛnt se i dinawns di vayolɛns tin dɛn. I dinawns satin tin dɛn we de apin. Bɔt instɛd, yu gɛt ɔda pipul dɛn we de se, o, trade bak, APC dɛn bin du di sem tin. Trade bak, APC. So if APC dɛn tif, una bak na di sem tin una de kam du. Ɔ if APC dɔn kɔs pɔsin, so na di sem tin una de kam du. Dɛn una de lɛf di pipul dɛn, di masis dɛn we vot fɔ una. Una de lɛf di pipul dɛn we dɔn kampen fɔ una. Una de lɛf di pipul dɛn we dɔn tink se, oke, at the end of the day, afta 3 mɔnt, wi de gɛt bɛtɛ layt. At the end of the day, una de lɛf di pipul dɛn we dɔn put ɛvritin. Sɔm man dɔn lɛf in jɔb seka ɔf mek SLPP kam into gɔvanans. Naw una se una de na ritɔn dɛt, ritɔn dɛt. Udat de sɔfa? Na di pipul dɛn we nɔ gɛt da kɔnɛkshɔn. Na di pipul dɛn we nɔ gɛt da se, e, dis wan na fambul, ɔ na mi ɔnkul dis, na mi brɔda dis, na mi dis, dat. Bɔt trɔst mi, ivin sɛf yu de SLPP, yu wɛr da jazi, dis, dat, una dɔn kampen, dɛn dɔn win. Dɛn gay dɛn ya, dɛn tink se na ɔl di tawzin ɔ di milyɔn pipul dɛn we de vot fɔ SLPP, na dɛn de go. Nɔ, bɔt na Salon. One way or the other, APC ɔ ɛni pɔlitikal pati, yu go mɔs bɛnifit. Yu ɔndastand? So at the end of the day, lɛ wi kam togɛda. Lɛ wi nɔ fɛt. Lɛ wi kam togɛda, Sierra Leoneans dɛn. Wi no se it's very much painful. Nɔto tin fɔ go fɛt. Nɔto tin, bɔt Prɛsidɛnt, wi de want fɔ mek yu dinawns dɛn tin dɛn ya, bikɔs there are things we sɔm ɔf yu gang mɛmba dɛn, sɔm ɔf dɛn mɛmba dɛn we dɛn de na yu pɔlitikal pati, we na di SLPP, i nɔ de tɛl wɛl. Nɔ se an eye for an eye. I dɔn pas dat. If dis pɔsin du yu bad, tray fɔ trit am matured we. Aw yu fɔ trit am matured we? A lɛf mi kes gi Gɔd. Na divɛlɔpmɛnt go mek yu ɛnimi shem. Na divɛlɔpmɛnt go mek udat tek kia yu shem. But at the end of the day, if yu se, dis man dɔn kam tif, mi bak a de kam tif, ɔ dis man bin kɔs mi papa trade we i bin kam na pawa, mi bak a de kam kɔs, se at the end of the day, usay wi di ɔdinari pipul dɛn de go? So wi nɔ gɛt no say. So President, stop behaving like a puppet president. You are not puppet, bɔt wetin go pruv se you are not a puppet president is calling things by their names. Nɔ se yu de sidɔm nɔmɔ na State House, ɔ nɔ se nɔmɔ yu de mek yu ishu awt, bikɔs a de tɛl yu fɔ fri, usay tumɔs buk lanin biznɛs dɔn kam insay. A tɛl yu, na di sem ranka na in de apin. O dis kɔmɔt Mr. Professor, o dis kɔmɔt dɔktɔ, o dis kɔmɔt dis. Dan de ɔl nɔ de tɛl wɛl. Ɔl di ɛdyukeshɔn, bɔku bɔku ɛdyukeshɔn we wi minista dɛn dɔn gɛt, usay i lɛf wi pa lɔsis, APC dɔn go, dɛn dɔn lɛf wi usay? I di sem tin. Naw di pipul dɛn we dɛn dɔn vot una, de tɔk bɔt layt nɔ de, layt nɔ de, Layt kam, layt go. Udat de kam wit in stori, udat de kam wit dis in stori, udat de se dɛn de pe how many billions of leones dɛn de pe fɔ fyuɛl. Ɔl dat de nɔto wi want. We are looking into the manifesto on wetin una se. If yu tɔk se insay 3 dez a de kam gi yu layt, ɔ insay 3 dez a de mek yu nɔ de kuk egen, ɛn fud de kam ɛvri tɛm yu want, dɛn afta dis 3 dez yu nɔ ebul bring. So yu fɔ dɔn assess yusɛf. Yu fɔ dɔn assess bifo yu go into governance. But at the end of the day, if yu nɔ assess yusɛf, yu se, oke, insay 4 dez a de kam gi yu layt. Wi no se da rod fɔ trot da jɛnaretɔ kam Uta na Fritɔŋ ɔ ɛni say, da rod de pwɛl. Pas dɛn mek da rod de bifo da tin de kam into reality. So these are not excuses that we want. What we want, President, wi de beg yu fɔ mek yu denounce ɛni intimidation we wan apin ɔ we de tek ples na di kɔntri, and also the violence. Kray am dɔŋ, bikɔs if nɔto dat, na yu de gɛt di bad nem. If yu na gud pɔsin, bɔt if man we dɛn de biɛn yu, dɛn na laki. If di man we dɛn de biɛn yu na gbombosoro dɛn, na di sem tin, na yu de gɛt di blem. If di gɔvmɛnt, wi ɔl na wi mek gɔvmɛnt. I de SLPP, i de APC, NGC, nɔ se bikɔs mi pati nɔ de in pawa. Na wi ɔl mek gɔvmɛnt. Wi ɔl na Salon pɔsin dɛn bo. Nɔto tin fɔ fɛt. Fambul, yu we de kɔmɛnt, a want fɔ se plɛnti tɛnki, bɔt tide insay di program, a nɔ go ebul tek ɔl una kɔmɛnt dɛn, una kwɛstyɔn dɛn, bɔt a want fɔ tɛl una se in the next program, wi go gɛt sɔm pipul dɛn layv frɔm anywhere na di kɔntri and of course outside di kɔntri fɔ mek wi diskɔs sɔm certain tin dɛn. And of course, di sɛkɔn pɔynt we wi de kam tɔk bɔt na di issue of di pipul dɛn we dɛn de na di habit, de go ɛn tɔk bɔt di First Lady. A jɔs want fɔ yuz dis opportunity. Maybe a lot of pipul dɛn de tray fɔ se, "O, maybe dis guy dɔn swich na SLPP, or this guy, he was an APC." A want fɔ tɛl una se what makes us different ɛn wetin mek wi difrɛn frɔm ɔda pipul is simply the fact that as a network, we are young people, and of course, we are ready to take our country to a point that we know it's best for business. Best for the business is we put in the country first instead of political party. We are political human beings, and of course, we believe in the idea that everybody has the right to belong. Bɔt wetin dɛn se, nɔ alaw di intrɛst ɔf yu political party fɔ kam fɔs.